Hallo. Hej. Qingami. Ilumut. Maqaasilaarlusi. Ila. Ja. Ja. So. Aallartissuugut. Aallarterujussuarta. Kalaallit News aallartippoq, uanga Kali Noora Rosing. Uanga Holly Nivina. Ullumikkut pingasunngorneq isiginnaarluarisi. Ullumikkut suut sammissavat? Ja, assigiinngitsut sammisussaavagut uanga weekendimi. Arfininngormat. Ja. Imaattumikkama. Skiliften sisorartarfik eqqaani maani Nuummi. Tunuani isiginnaariarlungalu sisimiormiorujussuugama. Ja. Ja. Taava sisimiormiussagaanni aamma snescooterernermut silarsuaq nuannarineqartarami. Ja. Uanga akuusorujussuuvunga. Tassa. Taava Greenland Hill Climb Championship. Ukioq aappassaa ingerlanneqartoq. Ja. Misiliutittut. Ja. Peqataaffiakka imaluunniit isiginnaariarama. Ja. Angutit peqataasut assigiinngitsut, ukiut assigiinngitsullu illoqarfinni marlunninngaanniit Nuuk Sisimiullu peqataasut nalunngilara. Ja. Isiginnaarujussuarama. Nilliallunga, illersuillunga. Naa, ja. Takorloorsinnaavara. SAK-nngiluatsiaannarlunga. Naa. Sisimiormiut illersuataarakkit. Kinaajugaava? Nillianera illersuinera iluaqutaasimammat. Tassa. Max Madsen Sisimiuninngaanniit. Ja, illippajo. Ja. Ingassaq. Ja, isiginnaarlugu imaat manifestereqatigivara. Taavalu aallalermat finalerluni nilliaffigilaarlugu takutilaartaa. Misigisimallunga immaqa iluaqutaasimavoq. Ja. Ja. Men Max Madsen tassa torrapajuk, neriuttaama taanna ileqqunngorumaartoq, tapersersorneqarumaartoq Hill Climbing Championship nunatsinni. Ila. Ja. Ilumut. So. Ilumorujussuaq. Max Madsen pilluaqqiuk. Ja, aamma nalunngilara Sisimiuni imaattoq U15 unammisut. Taava Jelina Lund Jakobsen. Okay. Aappassaa marloriarluni pissartanngorluni. Hej. Wow. Maligassiuisorpassuit inuusuttut. Ilumut, ingassaq. Takutiinnarpaa tassani tassa piumassuseqarani piniinnarani ajorsalaartaraluarluni qanoq kinguneqartarnersoq. Pinngilagut. Ja. Torrarujussuaq. Ja. Nuann. Aamma. Una qanoq taasarpaat, Leila saqqummersitaagooq unammilerpunga singleq tusarnaarneqarsinnaavoq massakkut Spotifykkut iTunesikkullu. Ullut tallimat tulleriit hitlistimit top 1-imiissimavoq. Ja. Wow. Takullattaarpara TikTokimi nipaa atorneqallattaasoq. Okay. Ja. Taava tusaqqoornalaarluni. Ingasak. Ila. Nutaarsiassat ingerlateqqissavagut, nalunngilara kammapputit aasiit. Kinama? Claire. Uu, kinamita pulaartorissuaa. Ila. Atagumi kammapput takulaartigu Claire. Nå, takannaaluk. Qeqqaanga. Ja. Soorlu suna tamaat unannguarluunniit mamarun. Like. Ila. Sooruna susoqartoruna. Qaammassuaq sinnerlugu sunikuunngilaannga. Taava suna tamaat aatsaat immaqa inuunerlu taama qitilit. Soormi sunngitsutit taava? Nalulluinnarpara susoqarnersoq kakkortakka ammarumanngillat. Soorlu niukka silikkaluaratsigit kiisa taannalu qassapilu. Kiisa qilersulerpagut avissaartinniarsaralugu naami, naami, naami. Susoqarsimanerpoq. Ammarumanngilanga. Sugaluarlunga, sugaluarlunga. Ja. Taava qaammatit missaapajaarparsi iluamik susinnaanasi. Susinnaananga imminulluunniit naamik. Imminulluunniit attuugasinnaanngilanga. Silanngajaalilerpunga. Okay. Naluara susoqarsimanersoq. Taava taamaammat angarpunga. Eqqarsarlunga. Claire, imattut. So arnaagatta, you know. Ja. So pisariaqartitsisaqarpugut, you know. Ullut tamaasa. Ja. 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 Taava naluara susoqarsimanersoq. Ja. Kisianni eqqarsarpunga. Ja. Atortunnguamik, nukiinnarmik. Tunissavakkit. Qularinngilara. Taava. Ja. You know. Taava. Ja, eqqarsarpunga. Takuuk. Ja. Uku pinnagit. Ja. You know. Taakku immaqa nukilaappallaa. Ja. Fordi ila takannaartunnguugavit. Ja. Taavalu qaammassuaq susimanngikkuit sivisuvoq. Qularinngilara paasissagit susoqarsimavoq. Ja. Immaqaasiinuna. Immaqaasiinuna. Kussutsissimasunga. I don't know. Maybe. Taava immaqa siunnersulaarlakkit. Uanga stressilaarama, you know. Takannaartariaatsit. Immaqaana aamma allanngulaagassaasut. You know? Kisianni uanga ajoqutiginngikkaluarpoq. Allanut ajoqutigigaa. Ja. Ja. Takuuk una. Una massakkut. Nukiinnarnik tuniorarpara massakkut. Una. Ja. Taava eqqarsarpunga apeqqutaalluni sukkut sanngiikkujunnerlutit. Soorlu niaqorlukujukkuit. Imaluunniit uummallukujukkuit. Imaluunniit kakkortatit. Ja. Nukissiarnerutikku sukkukkit. Ja. Unannguaq atorlugu. Ja. Imaaliulaarumaarput. Ja. Kanunga. Ja, kanunga. Ja. Taavalu ajorluinnarpat pisariaqassappat. Ingammik immaqa weekendiniluunniit, you know. Immaqa pulatilaarlugu. Ja. Taava 5 minut malugigukku nammineq katattarumaarpoq kisianni apeqqutaajumaarpoq qanoq siaruminaatiginerit, you know. Qanoq nalunnginnakku weekendini sakkortunerusartoq. Weekendini tamatta taamaattaratta, you know. You know, so. Ataasitorutta marlutorutta pingasorutta imaluunniit, you know. Ja. So. Uikuga takusarpiuk? Uikkoqaravit? Kingullermik kussutsikkama. Nå, ja. Eqqartorpara. Ja. Ja, uikkoqarpunga. Ja. Oqarputit kussussimagaanga. Ja. Takusarpiuk? Ikiortarinuuna. No. Sooruna taamaappit? Sooruna qungujulavit? Takuuk, eqqaamassavat aamma uanga aningaasarsiortaqarama. Uumma taava illit pillutit pulasoqarsinnaanngilaq. No, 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 no. Nej, nej. Nej, nej. Takuuk, uanga. Tatigalutit maanngarpunga. Takuuk, takannaalu. Uanga aamma inuinnaavunga, naak taamatut ilaanni nukikka apeqqutaallutik isikkoqartanngikkaluartunga. Kisianni aamma uanga inuusariaqarama. Ja. Taamaammat ilaannikkut suut pulaartoqartarpunga isumaqatigivallaanngisannik. Ja. Kisianni illit. You're my favorite of all time, you know. Ja. So. Taamaammat tatiginga massakkut una. You know. Iluaqutigissavara. Iluaqutigissavara. Ja. Uteqqikkit una iluaqutaassanngippat, ja, taava aamma eqqarsarpunga. Illit apeqqutaallutit. Ja. Uikut. Kussussinnaapput. Ja. Aamma isumaqarpunga akikilliliiffigilaassagimma. Ja. Takusinnaavara, paasisinnaavara. Ja. Aamma ajorinngilara. Ja. Ja. Unannguaq takoqqaalaarniariuk. Ila. Iluaqutaassanersoq. Taava imatut. Ja. Imatut. Imaluunniit apeqqutaalluni sukkut nukittorusunnerlutit taamaaliulaaginnassavat. Imaluunniit. Kanunga. Ja. Taava tullissaani immaqa pilersaarusiulaarumaarpagut. Ja. Qaannoq. Uikukasiit. Aa, ilumoortumik akiniassaaq. Kussussanerlugu. Ja. Kisianni oqassinngilatit maanngartartut. Ja. Ja. Aappi. Illersussavakkit. Ja. Illersussagumma. Of course. Ja. Altid. Ja. Tarnit allallu tapersersortigivagut uagut. Ja, ilumut. Ja. Qujanannguujuk. Illillu. Ilumoortumik pilaarnissaq. Mianersulaarniarina immaqalu taava aamma qaammassuussisimanngikkuit allarutililaarniarina, ja, you know. Sakkortulaassaaq. Ja. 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 So. Qujanarujussuaq. Illillu. Ja. Annikinnerusumik akiliumaarpunga. Aap, ja. Ajunngilaq. So. I know. Neriuttaa iluaqutaassasoq. Ja. Hej. Neriutta iluaqutaassasoq. Neriuppungami. Tamatumuuna. Perusuttani pigaa. Ja. Ja. Pulaartussaammat pissanganarpoq tulliani kinannguussanersoq. Ja. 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 Nå, back to the news, baby. Ja, tassa nalunngilara Last of Us season 2 saqqummertoq. Tassa Last of Us immaqa inuusuttut nalunngilaat aamma spilliugami. Oh. Ja. Illit spillertarpit? Seriaannartaa kisianni nalunngilara. Aha. Kisianni sunaaffa spilliuvoq. Ja, spilliuvoq. Aha. Ja. Taava sakkortulaassumaarput season 2 taava. Spillitaa aamma sakkortulaarami. Illit spillertaravit? Ja. Au. Ja? Torrak. Ja. Men Last of Us. Ima tassami. Imaannalerpoq. Ja. Kisianni nuannarinngittut luksus. Mianersorlusi isiginnaassuusi. Ja. Aammalu Tarrak Polka. What is that? Tassa tusaavara singili saqqummersitaa. Okay. Taava soorlu kalattoorlu. Oh. Josef Tarrap? Ja. Ei. Una naammassigutsigu soorlu tusarnaalaartarpasillugu. Ja. Ja. Kalaallit tulluusimaarnalaat. Ila. Massakkut saqqumiisaqattaarnitsinni kikkut qanoq ingerlanersut. Wow. Ja. Neriuppunga aamma isiginnaartutsinnut arlaatigut tamakkua sunniutaalaarumaartut. Ilumut. Ja. Aamma nalunngilara Simiuniaasiit Arctic Sounds ingerlalersoq. Nalunngilara peqataasoqartussaq. Ja. Tassa. Ja. Uiga bandeqarami. Immaqaluunniit taamatut oqartarpunga kisianni ilumoortumik oqassaguma banderput. Bandersi. Arctic Soundsimi peqataalerpusi. Ja. Taavalu uanga siullerpaamik scenemoqaqissallugu. Oh. Hey. Ja. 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 Pissanganaq tassa Arctic Sounds aallartissaaq 17. april 21. Aap. Usornaqaasi. Ja. Sisimiuniikkusukkaluarpunga Arctic Soundsinngisaannarnikuuvunga. Neriuppunga piffissami tamanna periarfissaajumaartoq. Ja. Ilissilu aamma Sisimiunut kisianni eqqaamallugu soorunami isiginnaariarumaarisi. Ja. Neriuppugut tapersersuiumaarpasi. Nuannertartorujussuuvoq. Ja. Ja. Ui. Taavalu, hej. Nipilersornerup silarsua massakkut initulaarpasippoq. Aamma Anda Chan Ivanalu aamma. Ee. Qanoq oqassanerpunga saqqummersitsisimapput atserlugu qanoq oqassanerpunga. Oj. The collab ila. Ja, assut. Wowie. Anda Chanip Ivanip takorloorsinnaavara. Ja. Ja. Yeah, it's gonna be a hit. Ja. Ja. Så. Ingasak. Hej. Suvugut? Aa, ukua. Au. Ja. Kammagut. Ja. Takunikuunnginnakkit pissangalaarpunga qanoq massakkut unneqqarinneq ingerlanneraa takoriartigu. Ila. Hallo. Illit uummatit sequmiveqqaarmat. Eqqaamaviuk? Ja. Inuusuttuaraallunga. Qassiin ukiukitsuararsuuvunga kisianni. Asannileqqaarfinnik misigeqqaarakku. Ja. Taanna qamani. Qanoq. Annernassusaa suli malugisinnaavara. Ja. Qiangaangaarama ullorpassuit sintarfin ajorsuarnikuuvunga. Eqqaamavara anaanama naammatsiffigalunga ornikkaangat oqarfigalunga. Oqaasii taanna sakkortulaaraluarpoq kisianni oqarfigalunga toqusoqanngilaq qiaginnarni. Ajuissorama taamanikkut. Kisiannimi soorlu qimagaalluni immaqaluunniit qimaqqammerluni taamatut misiginartarpoq. Soorlu ilumoortumik toqusoorlu. Ja, assut. Ingammik kisianni misigissutsit ilaat sakkortugaangata. Soorlu. Misiginikuunagillu. Ja, assut. Soorlu taamatut misinnartoq. Better half. Taamatut annaasut misiginarsuarluni. Uangalu misigissusikkaarujussuullunga. Ja. Taava taamanikkut allaat imaallunga qaqqugumulluunniit uanga angutaateqaqqinngisaannassaaq. Misigeqqinngisaannarniarpara. Annernarpoq. Ingasaallugu. Illimmi taava soorlu kisimiinngilagut taamatut nalaataqarnermik. Ja. Taava inuusuttorpassuit aamma aqqusaartussaavaat. Illit suna siunnersuutigissagaluarpiuk soorlu inuusuttunut? Tassami qaangerneqartarput. Ja. Aamma ilumoorpoq. Ja. Annernassusaa misigerujoorlugu ajunngilaq aliasoqqusaavagut aamma qaangiisoqartarpoq. Ja. It take time. Akueralugu, suli inuusoqaagut. Aamma. Ja. Periarfissaqartuaannarpoq asanninnassaaqqillugu. Ja. Taamani susoqarpa illit? Qanoq? Ja, inuusuttuararsuuvugut kisianni taamanikkut asanileqqaarfiga allaleriga. Ja. Aamma taamanikkut suna tamarmi nutaajuvoq uannut, tamarmik misigeqqaarpakka kisianni aamma tamattali inuusuttuaraalluta ila sakkortulaarnikuugami. Ja. Qujanartumik ukiut kikkama anaanama aamma takusinnaallugu qanoq ajortoqartoq. Ja. Taava tapersersoqqissaarnikuuvoq. Angajoqqaarmi tapersersorneqarnissaq aamma taanna pingaaruteqarsuarpoq ukiut kikkama. Ja. Ja. Taanna imminnaalaaqqissaarsinnaanissaq. Uagut aamma ila illit ADHD-rputit. Uanga autismeqarpunga. Ja. Taava soorlu tamakkua aamma atorlugit misigissutsit sakkortunerusarami. Taava aamma tamakkua soorlu akuerinissaa misigissutsit. Ja. Taavalu. Soorlu ila tassaniilluni kisianni soorlu silarsuaq sequmilik. Assorujussuaq. Ja, taava soorlu tigorujussuarlugu. Uanga eqqaamavara aamma anaanaga oqarfigalugu soorlu: Ueqarputit, uiit asavat, uanga taamatut asavara. Ja, ingasaat. Soorlu uppa 13-iinnarnik. Ja, ukioqarpoq. Ingasaat. Ja, taava soorlu. Misigissutsit anginerusarnermut ADHD-qarluni, autismeqarluni. Taamaammat kisianni taamanikkut ilisimanngilara ADHD-qarlunga. Kisianni maanikkut kingumut qiviaraangama imminut paasisinnaavunga soorlu taamarsuaq aliasussimatiginerlunga. Soorunami allamut aamma taamatut qimanneq aamma allamut misiginikuuara. Ja. Taamatullu aamma annernartigivoq. Tassami. Ja. Ja. Siullermeerneq aamma soorlu taannaannaanngilaq. Ja, aamma. Assut. Ja. Every time annerpoq. Ja. Imaanngilaq angutaaterpassuaqarnikuuvoq. Immaqalu. Ja. Ja, taakku annernassusaa ila taamanikkut ukiukilluni nalorsarluni taavalu misigissutsit aqukkuminaanneri, inuusuttuararluni misigissutsit aqukkuminaattarnermik. Ja. Taamaammat siunnersueqarusunnarsuarpoq, angajoqqaat oqaloqatigiit, ammaffigeqatigiissinnaanissaq. Anaanama ataatama immaqa ajaqaraanni atsaqaraanniluunniit. Kammalaatit. Kammalaatit. Ja. Angajut taakku aperisinnaanissaat. Ja. Ersinanngilaq aperi. Ja. Ja. Kisianni aamma soorlu inuusuttut tassaniilluni aamma soorlu kanngusunneq qanittuararsuusarami. Taava soorlu imminullu suli nassaarinat. Ja, ila. Taava soorlu aamma imminut tatigineq aamma appasilluni. Taava soorlu tamakkua aamma qanoq imminut naleqartinnginneq. Ja. Taamatut qimagaanikuulluni immaqaluunniit arlaannik allalerfiutilluni. Appasissuarsuartarpoq. Taamaammat qujanartumik misigivunga soorlu massakkut inuusuttut ammanerusuit. Ila. Ja. Neriuppunga tamanna ingerlaannassasoq. Ja, ila. Ja, uagut soorlu taanna, soorlu mikisuaqqat misigineq. Aamma maannakkut social media atugaanerunermik soorlu Facebookimi uagut taamanikkut immaqa aartoqarpugut. Soorlu. Maannakkut Facebookimi anisserineq, TikTokeqarpoq assigiinngitsunik. Ja. Aamma iluaqutaasarsimassapput. Ja. Uagut taamanikkut taamatulli immaqa ammatiginngilagut. Taama oqapajaaraanni. Ja, ilumoortumik. Ilua tamakkua eqqartulaarlugit. Neriuppunga aamma iluaqutaassasoq. Ila. Arlaannut isiginnaartut. Ilummut. Aamma eqqartuisinnaanissaq taanna pingaaruteqarpoq. Unneqqarilluta. Unneqqarilluta ilummut. Ja. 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 Uanga heartbreakeqqaarama. Ja. Inuusuttuaravunga 13, 14, namminersuaq pisuullunga. Ja. Ja. Nukappiaraq nuannarinnittoq. Kisianni aamma imaakkami. Soqutiginngusariarlunga allamiilluni, feriarluni. Taava uteqqikkami isumaqarluni uanga ingerlaannaq. Taava arralaarlunga, ja, feriamini. Ja. Pasinnikuullunga immaqa sunngitsukassaq. Ja. Taava allami angutaatitaarnikuugama. Naa. Angutaatiga siulleq qimaqqaanngivillugu. Ja. Pilik. Ja. Uanga heartbreakeqqaarama, tassa aamma 13-inik ukioqarlunga. Taava taamani siullerpaamik angutaateqarlunga. Taava angajoqqaavisa nuannarinnginnamik. Qimatsitaa. Nå. Okay. Det er noget andet. Ja. Angajoqqaat allaat. Men kisianni heartbreakerani taanna. Ja. Misiginartarpoq ilaannikkut soorlu suliluunniit misigisinnaavara sunaluunniit tamarmi qaamanissaqanngitsoq. Ja. Eqqaamaqqissaarpara, eqqaamaqqissaarpara qiangaarama anaanannut oqaluttuarlunga. Soorlu annaasaqarlunga. Ja, ilumoorami taamaammat soorlu misiginnaqatigilaartassavagummi inuusuttuarartannguagut misigissutsit sakkortunerpaaffiani paasilaarlugit. Ja, ilumoorpoq. You know? Sakkortoorujussuupput nalusarlugillu immaqa qanoq aqussanerlugit misigissutsit taakkua. Sakkortungaarmata. Ja. Nutaajullutillu. Ja. Taava qimartini siunnersuissaanga qimarratiginnagit misigissutsit allamut qimaanani allatut ajornartumiittaqalaarluni annernarnerpaaffiani anigussaqqaartut. Misigilaarlugit. Misigilaarlugit. Ja. Tingaallalaarluni qamuuna anner. Men anorersuaq taanna aamma aanngarumaarpoq. Ja. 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 So, I promise you. Yeah. It will be okay. Ja. Ja. Hej. Taava. Aappilattormiut. Nannussimapput. Tassa massakkut nannuttoqaannaavissoq. Ja. Taannartaami ila apeqquserneqarsinnaavoq. Ja. Tuk. Why? Sooruna. Global opvarmning. Ilimanaq. Kissikkaluttuinnarnerput. What is it? Ja. Ja. Ja, kisianni neriuppunga nuna illoqarfinni nunaqarfinni pulavallaassanngitsut. Aali maani soqarneq ajorluni ilaanni saneqquttarput. Ja. Okay. Ja. Puha. Ja. Ei. Pituffimmi aamma. Sakkutooqarfimmi ingerlatsitsisoq. Ja. Soraarsitaasimavoq ud af min kiosk. Naammaqaatit. Taavalu taanna ila una isummersorsimaneragu pillugu. Assa. Ja. Kimmut, Vanceimut. Ja. Ja. J.D. Vanceimut Trumpillu. Immaqa oqarpoq partiskiusimagami uaniinnerorpasilluni uaniinnerminngaanniit. Taava immaqa demokraatit illersornerusimagaat. Who knows, taava taanna iluarinagu soraarsillugu. Ja. Isummeqqusaanngilaru. Whatever. Ja. Oh well. Ka. Taava aamma nalunngilara, sanalaarnikuusugut tissinalaartoq, ersinalaartoq, Okay. Imaat, qanoq. Humorerput immikkuullarikkami. I know. Nalunngilluinnarpoq aamma, ajunngilluinnarpoq. Ja. Ilissinnguit tassa nammineq. Ja. Takutikkusutasi. Ja. Takutittassigit. Tassa takulaariartigu. Aat. Ja. Tukkai. Issi. Qupanuk isereersumik. Kammak. Kammapput. Kakkaak nillingaarama qulleqqaminngaalluni. Normita. Atisai maani. Ja. Ulluffimminiinngilaq. Ja. Qupanuk. Qupanu. Tusaavit? Ikittuartuinnga. Sunaana? Qulliit ikikkaluarpigit? Ja, tamaasa ikikkaluarpakka. Ai, uanga pasitsappunga susoqanngorsoq. Susoq? Malussarnialuppoq aasiit. Qasui, killermik saaqqavoq. Susorsuaruna? Naamik. Susoruna? Qaa, paakorpoq. Paakorpoq. Qupanu, taamatut paakortoqarnagit, amaama timersunngapput. Soruju, Qupanu! Qupanu! Susarpinuna? Naa. Ui. Angutaatikoraana allaqatigiiliga. Uumasuuissi. Aallartissaagut. Tassa Tusass aamma matuleraluttuinnarput illoqarfinniilluni. Ja. Soorlu Maniitsumi, uanga Maniitsormiuuvunga. Ila. Kisianni nalunngilara Tusass suleqatiginiarsarigaa soorlu Pilersuisuut, Brugseni. Taava soorlu modemminik aallissagussi taakunga. Ja. Ja. Ineriartornera ajuusoq. Ja. Killormut. Kisianni aamma paasinarpoq ila nutseqartut illoqarfinni anginernut taava imminut akilersinnaavaa. Ja. Imminut akilersinnaanngimmat taama matorarujoorput. Pissanganaq tulliani. Suna illoqarfik matussanersoq. Matusoqassappat. Ja, assaaqqaninngaarput. Tipigigikkit. Ja, aamma pilaarnikuugama. Ja, paasisinnaavit. Ja. Nå. Naggasinialissagut naggatigullu. Ittortaalerpugut. Arraa. KNR-imi AKA Kalaska News. Ja. Hans Peter Poulsen. Maniitsormioqatit. Ja, ja. Imaassinnaavoq aqatigissuarpisi. Ja. Kisianni Hans Peter Poulsen pilluaqquarput neriuppugullu aamma maanga iserluarumaartoq. Taavalu aamma ilorraap tungaanut ingerlalerumaarluta. Qanormita sivisutigisumik maaniissava? Uanga immaqa. Ja. Atserutta. Ja. Hej. Naggasiissaagut, naggasiivugut, ullumikkut qujanarujussuaq, alianaaqaasi. Ila. Pingasunngorpat tulliani takuss'. Ja. Ka amaamati. Ja, analu. Alla. Nam. Aap, nam. Ja. Ja.